Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no muaj sij hawm ces kuv yuav rov qab tuaj tham dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau noog koom kev lom zem ua ke. Nyob rau ntawm lub xeev Udon Thani, nyob rau ntawm lub nroog Tas Npoos Vas Thoos thiab lub nroog Tas Npoos Npaj Cas, nyob deb rau ntawm lub zos Npaj Nroos moog 15 kilomev ces txawm moog rau tom hiav txwv lawm. Ces txawm muaj ib lub roob, lawv hu ua lub roob Qhas Chos Noj no, mas lub roob Qhas Chos Noj no lawv kuj ntseeg hais tias tau ntau txheeb xyoo dhau los lawm, mas cov nyuag nplooj xyoob nplooj ntoo tej poob los ces los moog sib tais sib nias ntau ntau ob peb txheej ces thiaj li los moog ua av ces thiaj li ua lub roob no lawm. Mas nyob rau ntawm lub roob no ces txawm tuaj ib co ntoo tshuam nkaus li uas txiv maum poj kuj tsis yog, tshuam nkaus li uas kuj yem kuj tsis yog. Lub roob no mas thaum dej los ces nws kuj txawj siab tsawv dej lawm, yog dej nqeg ces nws kuj txawj nqes tsawv dej lawm, tshuam nkaus li uas nws nyob rau saum nplaim dej xwb. Twb tom qab no thiaj muaj cov pej xeem nqa poos coj moog puab raws li uas ntawm cov ntug ntawm lub me nyuam pas dej no. Mas txhua txhua xyoo nyob rau lub 11 hlis ntuj xiab 15, ces txawm muaj ib lub xim taw dab dab tawm hauv lub me nyuam pas dej no tuaj, mas kuj ua rau ib puag ncig ntawm cov hav zoov uas ntawm lub roob Qhas Chos Noj no lam qav lug xwb. Mas nyob rau ntawm lub roob Qhas Chos Noj no ces kuj muaj ntau ntau leeg uas lawv tuaj yos tuaj thiaj ua si ces lawv kuj tuaj pom tej qab yam uas txawv txav ntau leeg lawm. Kuj muaj ib zaug nyob rau xyoo 2542 kuj tau muaj ob tug tub hluas, ib tug lub npe hu Kem Xa Nis no, ob tug tuaj yos ua si rau ntawm lub roob Qhas Chos Noj no. Ces Kem Xa Nis txawm los zaum rau ntawm lub me nyuam pas dej no ntsia ntsia lub me nyuam pas dej no, nws niag phooj ywg txawm moog thaim lwj ua si lawm. Ces nws ntsia ntsia lub niag me nyuam pas dej no ib nyuag pliag na has, txawm pom ib tug nab yam nkaus li uas nce puab xiav lus, nws muaj ib thiab nws qhov muag liab ploog ces maj mam ntab ntab hauv tuaj. Ces nws ntsia ntsia ib nyuag pliag ces nws tus phooj ywg txawm hu kiag nws ces txawm ntsov ces tus nab ntawd txawm ploj ntawd rov qab hauv lawm. Kuj tau muaj ntau txheeb xyoo dhau los lawm, kuj tau muaj neeg tham ib txheej dhau ib txheej hais tias nyob rau ntawm lub hiav txwv ntawm no, uas nyob rau ntawm lub roob Qhas Chos Noj ntawm no txawm muaj ob tug zaj, yog ob tug phooj ywg, ib tug lub npe hu ua Xiv Xum Thos, ib tug lub npe hu ua Xiv Xum Thav no. Ob tug zaj no yog ob tug zaj uas sib sib hlub. Koj muaj noj los koj hu txog kuv, kuv muaj noj los kuv hu txog koj. Tiam sis txawm muaj ib zaug ces ob tug zaj no nws txawm mus yos yos hluas nkauj ua si, mus tham tham hluas nkauj ua si ces ob tug txawm mus paub ib tug hluas nkauj zaj, yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj heev. Ces koj los koj xav tau tus hluas nkauj zaj no los mus ua koj poj niam, kuv los kuv xav tau tus hluas nkauj zaj no los mus ua kuv poj niam. Ces ob tug zaj no txawm sib txeeb sib tog na, ces thaum tab tom sib tog ntawd ua rau tej hiav txwv tej ntawd ntas ntua ces xob txawm ib laig puag saum ntuj los toog no ces tua kiag niag hluas nkauj zaj ntawd txawm tuag kiag lawm. Ces kuj ua rau ob tug zaj no tsis sib hum ces tus zaj Xiv Xum Thav nws thiaj li khiav raws tus dej Mej Nav Khoov ces thiaj li mus nyob rau ntawm tus dej Mej Nav Khoov lawm. Tus zaj Xiv Xum Thos ces nws nyob nws hauv hiav txwv ntawm lub roob Qhas Chos Noj ntawm no. Nyob rau ntawm lub nroog Vas Thoos ntawm no txawm muaj ib tsev neeg txawm yug tau ib tug me tub. Thaum nws me me los mus rau thaum nws loj hlob tiav hluas ntawd ces nws yog ib tug tub uas zoo zoo nraug heev. Mas niam thiab txiv muab nws lub npe tis hu ua Qhas Tas no, ces txawm muaj ib hnub Qhas Tas txawm nrog Qhas Tas cov phooj ywg lawv mus yos ua si rau ntawm lub roob Qhas Chaw Noj ntawm no. Lawv mus yos yos ua si ib chim ces lawv mus ntsws nkees ces Qhas Tas txawm los mus pw rau ntawm lub me nyuam pas dej uas nyob rau hauv plawv roob Qhas Chaw Noj ntawm no. Qhas Tas txawm ntaus ib tug kub hnyiab hais tias txawm muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tawm hauv lub pas dej hauv no tuaj ces nws los ces nws txawm los mus hais rau Qhas Tas hais tias, Qhas Tas, kuv nco koj kawg, txij li uas thaum koj tau tuag ncaim kuv mus lawm, mas kuv nco nco koj, kuv zoo siab kawg uas hnub no kuv rov qab tuaj nrhiav pom koj lawm. Es xyov puas koj nco puas tau kuv lawm? Ces Qhas Tas thiaj teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ub, kuv tsis paub hais tias koj yog leej twg li tus muam es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj teb rau Qhas Tas hais tias, Qhas Tas, kuv lub npe hu ua Xis Cas no, es txawm koj nco tsis tau kuv lawm los kuv mam li coj koj mus saib peb tej vaj tej tsev uas tiam tag los es koj tau tuag lawm, thiab mus saib koj niam koj txiv seb koj nco puas tau peb. Ces niag hluas nkauj ntawd thiaj li coj Qhas Tas ob tug nqes mus rau hauv lub me nyuam pas dej hauv ces txawm ua ib tus me nyuam theem ntaiv ntawd hauv lawm. Ob tug nqes mus txog hauv ces txawm ua ib lub zos loj loj, hauv mas muaj tsev zeb tsev tsua xwb, tej niag neeg tej qaib npua tej mas coob kawg li, npoog ntws xwb. Tej pej xeem tej ces ua teb nplawg ntws xwb. Ces Xis Cas thiaj coj Qhas Tas ob tug taug taug kev mus rau ntawm ib lub tsev, ces Xis Cas thiaj li hais rau Qhas Tas tias, Qhas Tas, kuv lub tsev ces txawm yog lub no ntag. Es wb mus pem ntej pem kuv mam coj koj mus saib koj niam koj txiv thiab nej lub tsev. Koj niam thiab koj txiv ob tug ces txawm yog peb tus thawj coj ntag. Ces Xis Cas thiaj li coj Qhas Tas ob tug taug taug kev mus pem ntej ces thiaj li mus pom ib lub tsev loj loj. Mas lub tsev no yog ib lub tsev zeb tsev tsua uas zoo nkauj kawg nkaus. Xis Cas thiab Qhas Tas ob tug thiaj li nkag mus rau hauv tsev ces thiaj li pom ib tug txiv neej plaub hau dub npoog fwj txwv fom nyos thiab pom ib tug poj niam muaj hnub nyoog zog tab tom khoov ua zaub ua mov. Tam sim uas tus txiv neej ntawd pom Qhas Tas ces txawm los mus khawm nkaus Qhas Tas ces txawm hais rau Qhas Tas tias, Ob, me tub, txij li thaum uas koj tau tuag ncaim koj niam wb mus lawm mas wb nco koj kawg nkaus li, kuv zoo siab kawg uas rov qab tau pom koj dua. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais rau tus poj niam uas tab tom ua zaub ua mov hais tias, Me koj niam, koj sim saib seb leej twg i os tuaj txog qhov no. Ces tus poj niam ntawd thiaj tig kiag tuaj ntsia has yog Qhas Tas ces thiaj li dhia los mus khawm nkaus Qhas Tas, quaj quaj rau Qhas Tas ces thiaj li hais rau Qhas Tas hais tias, Niam tus me tub, niam xav ntshe tiam no ces niam yuav tsis tau pom koj dua ib zaug ntxiv lawm. Txij li uas hnub uas koj tau tuag ncaim koj txiv wb mus ces koj puas paub hais tias niam nco nco koj kawg nkaus li os me tub. Ces tus poj niam ntawd quaj quaj rau Qhas Tas tag ces thiaj li hais rau Qhas Tas tias, Me tub, koj rov qab los mus txog vaj txog tsev lawm ces niam tab tom ua zaub ua mov rau peb noj es koj nrog peb noj ib pluag mov tag ces koj tus hluas nkauj mam li xa koj mus rau saum ntiaj teb tib neeg. Vim hais tias koj yog tib neeg ces koj nyob laib hauv no tsis tau ntev heev. Ces Qhas Tas thiaj li nrog Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv thiab Qhas Tas niag hluas nkauj uas ua zaj ntawd uas tiam tag los ntawd, lawv noj ib pluag mov tag ces Qhas Tas niam thiaj li hais kom Qhas Tas niag hluas nkauj rov qab coj Qhas Tas coj los mus rau saum ntiaj teb tib neeg. Ces Qhas Tas niag hluas nkauj thiaj li coj kiag Qhas Tas ob tug tawm plaws ntawm qhov rooj rov qab los mus rau ntawm txoj kev, ces Qhas Tas thiaj li tsim dheev rov qab los. Na has Qhas Tas ob niag phooj ywg tab tom leej leej thaum los xam ntawm Qhas Tas ib sab, ces Qhas Tas thiaj li hais kom Qhas Tas ob niag phooj ywg ntawd mus raws cov niag phooj ywg uas nws mus ua si mus thaim luj tom tej rov qab los, ces lawv thiaj rov qab los mus tsev lawm. Mas Qhas Tas lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg mab daum uas cog nplej liaj noj. Ces twb tau ob xyoos tom qab no, ces lub caij ntawd yog lub caij uas nplej tab tom siav siav. Ces hnub ntawd Qhas Tas lawv tsev neeg lawv txawm moog hlais nplej. Lawv hlais hlais nplej twb yuav tav su, ces Qhas Tas txawm hnov hais tias tshuam nkaus li mus ntswv dias hau, hab qhov muag daj ncig leeg, ces cia li vau kiag ces Qhas Tas cia li tsis nco qab lawm. Ces Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv lawv saib Qhas Tas cia li vau, cia li tsis nco qab lawm ces lawv thiaj muab Qhas Tas sib pus sib pus ces thiaj li muab rau tsheb thauj los mus rau nram tsev no lawm. Ces Qhas Tas twb los pw pw nram tsev no, twb nyob rau 6 moos ntau ntawd twb yuav tsaus ntuj, ces Qhas Tas mam hnov los. Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv thiab Qhas Tas cov kwv cov tij lawv twb los teb tag lawm. Qhas Tas mam li los tham rau Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv ob tug mloog hais tias Qhas Tas txiv uas yog zaj Xiv Xum Thos no tiam tag los ntawd rov qab los mus coj Qhas Tas, ces rov qab mus pub tom Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv uas yog zaj tiam tag los ntawd lawv tsev. Thaum Qhas Tas txiv thiab Qhas Tas ob tug mus txog tom Qhas Tas txiv uas yog zaj uas tiam tag los ntawd tsev, ces thiaj mus pom Qhas Tas tus hluas nkauj thiab Qhas Tas tus hluas nkauj niam thiab Qhas Tas tus hluas nkauj txiv lawv sawv daws kuj nyob rau hauv Qhas Tas txiv thiab Qhas Tas niam uas yog zaj Xiv Xum Thos no tsev. Ces Qhas Tas txiv uas yog Xiv Xum Thos uas yog zaj no thiaj li hais rau Qhas Tas hais tias, Miv tub, koj twb loj hlob tiav hluas lawm, xyoo no ces koj hnub nyoog twb muaj 20 xyoo lawm, ces koj niam wb thiab koj niam koj txiv tus hluas nkauj kuj pom zoo hais tias yuav cia neb sib yuav. Ces peb twb nrhiav uas caij nyoog kom zoo lawm. Nyob rau lub 1 hlis ntuj uas xyoo tshiab no ces xiab 15 ces peb yuav tso uas koj niag hluas nkauj neb sib yuav. Mas nyob rau hauv npau suav no ces Qhas Tas tus hluas nkauj uas yog zaj no kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus. Ces Qhas Tas tab tom yuav teb Qhas Tas txiv ces Qhas Tas cia li tsim dheev rov qab los lawm. Thaum Qhas Tas tham rau Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv ob tug mloog tas ces ob tug kuj ntshai tsam ib chim Qhas Tas txiv uas tiam tag los uas yog zaj Xiv Xum Thos no lawv yuav los mus coj Qhas Tas ces Qhas Tas yuav tau tag lub neej txoj sia thiab ces Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv ob tug kuj mus hais tus phauj ces tus phauj kuj muaj ib tug ntxhais thiab na. Mas Qhas Tas tus phauj no ces nws kuj nyob dua nws ib lub nroog lawm, nws nyob rau ntawm lub nroog Tas Npoos Npaj Muaj. Ces Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv ob tug kuj mus tham tej teeb meem no rau tus phauj mloog tas ces tus phauj kuj pom zoo hais tias tseg uas tus phauj tus ntxhais ob tug sib yuav kuj tau. Ces Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv ob tug kuj coj Qhas Tas coj mus saib tus phauj tus ntxhais ces Qhas Tas kuj nyiam tus phauj tus ntxhais thiab. Ces Qhas Tas thiaj li yuav Qhas Tas tus phauj tus ntxhais no lawm. Ces thiaj li coj Qhas Tas mus nrog tus phauj thiab tus yawm yij nyob lawm. Txawm nyob nyob ces txawm muaj ib hmo ces Qhas Tas kuj rov qab ua npau suav tias Qhas Tas tus hluas nkauj uas yog zaj ntawd los ces txawm los mus nrhiav pom tau Qhas Tas ces txawm hais rau Qhas Tas hais tias, Qhas Tas, kuv nrhiav nrhiav koj txog tav no, kuv nrhiav tsis pom koj, es kuv rov qab nrhiav pom koj lawm. Kuv xav tsis txog hais tias koj cia li khiav kuv es koj cia li los mus yuav poj niam lawm. Ub, koj mas ua lub siab phem kawg, yav no tod ces kuv yuav tsis tuaj ntsib koj dua ib zaug ntxiv lawm. Ces twb rov qab los mus txog lub ib hlis ntuj xyoo tshiab xiab 15 no los Qhas Tas kuj tsis ua li cas lawm. Ces Qhas Tas kuj los nrog Qhas Tas poj niam thiab niam tais thiab yawm txiv lawv nyob nyob tau tsib xyoos tom qab no twb muaj ob tug tub lawm. Ces nyob rau ib hmo Qhas Tas kuj rov qab ntaus ib tus kub hnyiab hais tias Qhas Tas nyob rau hauv Qhas Tas niam thiab Qhas Tas txiv uas yog zaj Xiv Xum Thuam no tsev, ces Qhas Tas txiv uas yog zaj no txawm hais rau Qhas Tas hais tias, Ob, me tub, tau ob peb xyoos no koj niam wb los kuj laus laus kawg nkaus lawm. Wb xav kom koj mus npuam ua hauj sam rau wb ib zaug. Ces Qhas Tas xav xav ces Qhas Tas thiaj li teb rau Qhas Tas txiv hais tias, Ua ntawd los mas txiv, kuv los kuj los mus yuav nyab tau ob peb xyoos no lawm thiab. Es yog cas pees neb hais kom kuv mus npuam ua hauj sam pauj neb tej txiaj tej ntsig los kuv mam li ua raws li ntawd. Ces Qhas Tas thiaj li rov qab tsim dheev los lawm. Ces xyoo ntawd Qhas Tas twb muaj 25 xyoos lawm, ces Qhas Tas thiaj li mus npuam rau hauv ib lub vab uas nyob ze rau Qhas Tas lawv tsev ntawd. Qhas Tas los nyob rau ntawm lub vab no tau ob peb xyoos ces Qhas Tas thiaj li los mus hais cov pej xeem ces lawv thiaj li los mus ua ib lub vab tshiab nyob ze ze lub roob Qhas Chav Noj no. Lawv muab lub vab no tis npe hu ua lub vab Xiv Xum Thuam no. Ces Qhas Tas los nyob nyob ntawm lub vab no, tom qab no Qhas Tas laus laus lawm ces Qhas Tas thiaj li los mus tag sim neej lawm. Xyoo Qhas Tas tau tag sim neej ntawd ces nyob rau xyoo 2532, ces twb los mus txog rau xyoo 2546 no, ces thiaj li muaj cov niag nab das naav uas ua luam dej ntawd lawv thiaj li ua luam dej los mus saib rau hauv qab thu ntawm lub roob Qhas Chav Noj no. Tiam sis mas thaum lawv ua luam dej mus txog hauv ces muaj cov niag cag ntoo tej ntau ntau heev ces lawv tsis kav ua luam dej mus saib ces lawv thiaj li rov qab tawm los mus tas lawm. Mas nyob rau niaj hnub nim no ces nyob rau ntawm lub roob Qhas Chav Noj no lawv kuj muab ua xav thav thij thooj thiauj rau cov niag neeg mus ncig ua si. Ces zaj no kuv kuj muab coj los mus tham xaus li no lawm xwb. Yog leej twg mloog tas nyiam no los kuj kaum like kaum share rau kuv thiab, kuv muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws ntau.